Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. L'émission d'aujourd'hui est consacrée à Marguerite Yourcenar. J'ai choisi l'ensemble de 7 poèmes pour une morte, extrait du recueil Les Charités d'Alcippe de 1929. Ceux qui nous attendaient. Ceux qui nous attendaient se sont lassés d'attendre et sont morts sans savoir que nous allions venir. On refermait leurs bras qui ne peuvent plus tendre, nous léguant d'un remords au lieu d'un souvenir. Les prières, les fleurs, le geste le plus tendre sont des présents tardifs que rien ne peut bénir. Les vivants par les morts ne se font pas entendre. La mort, quand vient la mort, nous joint sans nous unir. Nous ne connaîtrons pas la douceur de leur tombe. Nos cris lancés trop tard se fatiguent, retombent, pénètrent sans écho la sourde éternité. Et les morts dédaigneux ou forcés de se taire ne nous écoutent pas au seuil noir du mystère. Pleurer sur un amour qui n'a jamais été. Deuxième partie, voici le miel qui suinte. Voici le miel qui suinte au cœur profond des roses, les couleurs, les parfums et les souffles aimés. Vous ne sourirez plus à la beauté des choses. Vos bras, prompts à s'ouvrir, se sont enfin fermés. Vous ne sentirez pas sur vos paupières closes le lent effeuillement des longs pleurs parfumés. Votre cœur s'est dissous dans les métamorphoses. J'arrive juste à temps pour vous perdre à jamais. Voici mes yeux, mes mains, mes pieds qui vous cherchèrent. Dans cet étroit jardin où d'autres vous couchèrent, j'avance en hésitant comme un triste étranger. Je vous rejoins trop tard. Je me repens. J'envie ceux qui, mieux avertis que tout est passager, vous montraient leur amour quand vous étiez en vie. Troisième partie, je n'ai su qu'hésiter. Je n'ai su qu'hésiter. Il fallait accourir, il fallait appeler. Je n'ai su que me taire. J'ai suivi trop longtemps mon chemin solitaire. Je n'avais pas prévu que vous alliez mourir, je n'avais pas prévu que je verrais tarir la source où l'on se lave, où l'on se désaltère. Je n'avais pas compris qu'il existe sur terre des fruits amers et doux que la mort doit mûrir. L'amour n'est plus qu'un nom, l'être n'est plus qu'un nombre. Sur la route au soleil, j'avais cherché votre ombre. Je heurte mes regrets aux angles d'un tombeau. La mort, moins hésitante, a mieux su vous atteindre. Si vous pensez à nous, votre cœur doit nous plaindre. L'on se croit aveugle à la mort d'un flambeau. Quatrième partie, le verger des cyprès. Le verger des cyprès a pour fruit les étoiles, balancées lentement au fond des nuits d'été. La vie, unique et nue à travers ses 100 voiles, pour la répandre, en tout reprend votre beauté. Votre amour, mon amour, notre cœur et nos moelles seront diversement après avoir été. Et, comme une araignée élargissant ses toiles, l'univers monstrueux tisse l'éternité. Le flot sans lendemain nous laisse et nous emporte. Nous passons endormis sous une immense porte. Nous nous perdons en tout pour tout y retrouver. Mais les lèvres des cœurs restent inassouvies. Et l'amour et l'espoir s'efforcent de rêver que le soleil des morts fait mûrir d'autres vies. Cinquième partie, le miel inaltérable. Le miel inaltérable au fond de chaque chose est fait de nos douleurs, nos désirs, nos remords. L'alambic éternel où le temps recompose les larmes des vivants et la pitié des morts. D'identiques effets regerment de leur cause. La même note vibre à travers 1000 accords. On ne sépare pas le parfum de la rose. Je ne sépare pas votre âme de son corps. L'univers nous reprend le peu qui fut nous-mêmes. Vous ne saurez jamais que mes larmes vous aiment. J'oublierai chaque jour combien je vous aimais. Mais la mort nous attend pour nous bercer en elle. Comme une enfant blottie entre vos bras fermés, j'entends battre le cœur de la vie éternelle.
Sixième partie, voici que le silence. Voici que le silence a les seules paroles qu'on puisse près de vous dire sans vous blesser. Laissons pleuvoir sur vous les larmes des corolles. Il ne faut que sourire à ce qui doit passer. À l'heure où, fatigués, nous déposons nos rôles, au même lit secret, les dormeurs vont glisser. Par chaque doigt tremblant des herbes qui nous frôlent, vous pouvez me bénir et moi vous caresser. C'est à votre douceur que mon sentier m'amène, de ce sol lentement imprégné d'âme humaine. L'oubli, lent jardinier, extirpe les remords. L'impérissable amour erre de veine en veine. Je ne veux pas troubler par une plainte vaine l'éternel rendez-vous de la terre et des morts. Septième et dernière partie, vous ne saurez jamais. Vous ne saurez jamais que votre âme voyage comme au fond de mon cœur un doux cœur adopté. Et que rien, ni le temps, d'autres amours, ni l'âge n'empêcheront jamais que vous ayez été. Que la beauté du monde a pris votre visage, vit de votre douceur, lui de votre clarté, et que ce lac pensif au fond du paysage me redise seulement votre sérénité. Vous ne saurez jamais que j'emporte votre âme comme une lampe d'or qui m'éclaire en marchant, qu'un peu de votre voix a passé dans mon champ, doux flambeaux, vos rayons, doux brasier, votre flamme, m'instruisent des sentiers que vous avez suivis. Et vous vivez un peu, puisque je vous survis. Voilà, quel texte magnifique de Marguerite Yourcenar. Et je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et je reviendrai lire d'autres textes de ce grand personnage. À très bientôt et vraiment passez une très belle journée.